Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi onorá beggúnoré hétab gorí de Rohingya koumoré, zetará decólla, hókolla mehénnot gorí de bái, onoráre hoití. Dec nosá de híinoré añára nohoir, híinoré Rohingya buliyó nohoibá, decitta buliyó nohoibá. Te zetará mehénnot gorér, koumor hédmot gorér, koumolla hotá tiri hoór, decólla hotá tiri hoór, manúic ín añárar bái ín de. Kiyár ultha gorér de ín añárar bái ín no. Incáallah, summa incáallah, Allaye onoráre añáráre decór malik banaibó. Yíanor mazé onorá ebbere naumid noóiba. Kiyá Allaye emtahán gorér, emtahánottú fasibolla kucíc goró. Koumoré koum banaibólla kucíc goró. Ziín añára decór mazé tabbi ókkoloré, dalal ókkoloré sáñt di diyóre zeto zeto biyaram ókkol, añárar uore azab ókkol ainní, héndilla ham híin cúri di félo. Héndilla ham híin cúri di félo. Ibá cáhi alem ók goi, mastor ók goi, awam ók goi, zibá ók goi. Ziyán Allaye hoiyé, híyan hók de. Híyar baáre goródde híin, aññí bola zori zodi moloi bointo saidde óile aññí moloi boni nofariyum, mastor bointo saidde óile mastor boni nofariyum, abed bointo saidde óile abed boni nofariyum, Allattú bana óibo. Tóile añára hodún bola zori mujahid banaito saidde Bangladecór mazé, yíanottú basi tákiba. Jahannamor mazé dibolla tará program goródde asé. Rohingya koum hótom goríbolla fura program goródde asé. Tóile Bangladecót ziín niki dahái sur bodmac asé, iínoré onorá aziya mujahidor nam diyoré onoráre dhahaiti goijjé, sur goijjé, dhahaiti goijjé, maijjé, haitté, iín kiyór duara óiye? Onorár amolor duara. Allaye hoódde, aññí zulum nogorí. Allaye nize baze hoódde, aññí zulum nogorí. Tuáñra zulumor mazé tuáñra foró de. Uggúa abed sáb, uggúa de asé ki nam hoó, dhoóñr imam sáb. Íba zodi amol hóraf goródde óile, din Islamor hókum mozin íbare ki gorá za? Zodi zena goródde óile kotol gorá za. Kotol goródde óile íba bicí abed sáb accíl, íba imam sáb accíl, héen hoi honó tarik goré né? Tarik gorí fare né maincé? No mara foribó, no maijjó, folana, maijjé de yián zulum óiye, héen honó hoi faribó né? Hé Kuranor faisala. Yíaye Allah adde Allah Rosule añáráre ziyán dec faibolla, hók faibolla tíya goráiye. Alhamdulillah, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábore Allaye hon zagattú hon zagat loi zaiyóre koumor hédmot goríbolla Allaye de asé kobul goijjé de, etolla zai faijjé de. Allaye de feçaiyé de. Híbar honó cókti nái. Toi mor bazi ókkol, báiyain ókkol, yián kéyal goríba de, eçé honikólla honó gorozi no. Añárattú dec faa foredde, hók faa foredde, rait faa foredde. Tóile hók faiti, rait faiti, ze torika Allah adde Allah Rosule dahái diye, híyanor uore añárattú daiyem kaim táa foredde. Añára oinno gunor uore no. Dalalor fise, tabber fise, dahaitor fise añára zodi táki tóile, añára gumrar bútore. Háliya moronor fore jahannamot zaa foribó. Hétolla mor báiyain ókkol, añárar guzori giyé de mazir zomanar mazé zedún añárar uore zulum ókkol aiccé, iín kéyal goró. Ende dui foisa faiyó mottor, dui foisa óiyo mottor, duwa bát fór mottor, iín fora no foraiyó. Tuáñra bát dile dec fúda di feliba. Zut gorí bát dile dec fúda di feliba de. Kiyólla añárar decór mazé ulama ókkole, alem ókkole, uggwá ricwot gore, fukaçe zodi dawot di dóile, Sol tol zoraiyóre modorasattu, modorasattu tiya foin soin dahaiyóre. Baki lep façi boi, gam aniyóre, fet bóri dui tin din ek wati háibo. Hái baade jonnotot gola de át tuliyóre. Te híte, hítar amol híyan zaibo né? Ricwotor híyan zaibo né? Hítare hínsa goittá mana. Ziyán Allah, Allah Rosule mana goijjé, híyan goródde tolla toré nuaccúm, hén goittó na. Híyan to no goré. Dui tiañ dile mottor de asé ki nang modorasar mazé ricwot kor ókkole, dhahait ókkole, bodmac ókkole, baade jonnotot ma golai di bóli. Ei inor duara, añára din cíkai no zanor duara, cíkai no zanor duara koum gumra ói giyé de. Te hé hotálla mor báiyain ókkol, ehón honó dece tuáñrare hók lok di no faribó. Amerikaye hók lok di no faribó. Bangladece hók lok di no faribó. Bangladece goródde besakina goríbolla goródde. Tiañ foicá kessú dóribolla, Rohingyar nam dóri dóri goródde. Híin ammá biccác no goijjó. Hókumot híinore biccác no goijjó, híin nastik hókumot. Tóile onorár hók onoráre bolla toiyar ó. Zodi tuáñr bútore iman asé de óile. Tóile Bormar hókumote ehón tuáñráre hók dibolla incáallah toiyar óibo ankori thaimor mazé. Kiyólla? Bormaye ziyán niyot goijjíl, ziyán goijjíl, híyan borabor ói giyói. Ki buli hoilé, manúic tin kisimor goríbo hoiyé de, tin kisimor ói giyói manúic. Kessú imbecile ói felaiyé, hoto dhoilla gorí felaiyé. Toi iín de asé Rohingyar namor mazé bout dhilla ói giyói koum. Te hétolla beggúnore Rohingya no hoiyó onora. Rohingya hoi zodi imbecile olaré zodi tuáñra zimmadar banó de óile, tuáñrare fitina mazé besakina mazé felai diyóre tuáñra dec sára, koum sára banaibó. Hétolla ziín Rohingya asó, hókdar asó, onora mozbut ói tío, añárar ze hókkan nikili felaiyé Bormar hókumote, hé hókkan dibolla buli óro Bormar hókumote elan goittó hoó. Zodi añárar hókkan zodi de felat de óile, Arkanor zominor mazé Moge ziín niki Bormar hókumot loi mukabela gorér buli hoó, drama gorér, ín hótom ói zaibó goi. Mog daibo goi de hoói no faribá. Rohingyar right zodi Min Aung Hlaing or zubanottú zodi en hoó de óile, "Ó Rohingya, tuáñra Rohingya thairán sa, tuáñrar hókkan añí loi felailam, right tán loi felailam, tuáñrar right tán, tuáñrar hókkan añí duniyaire zanaiyóre de felailam. Tuáñra 6 macor bútore, 9 macor bútore, tuáñrar zagar mazé tuáñra aiyóre gór bañdó goi." Hén zodi elan goródde óile, Mog daibo ói, Mogor loi hoijja baza no foribó, Bormar túiyo hókumot, Bormar hókumotor túiyo maramari gorá no foribó, kessú gorá no foribó. Baiththá ekkán mosala. Yíanore eddúr lamba gorónor mane ki? Moksód ki? Besakina. Hétolla besakina goródde manúic zeçé fo, héçe tuáñra cúti no diba. Íbare hótom goró, Rohingya koum hoó de íbare sáf goró. Dúo. Dúi felo. Fak zedin boniba, hédin zobine dhahaibó. Zobin hoó de yían fak. Midiya hoó de yían fak. Añára nafak ói giyé de tolla zobine lati mari nelai diyé. Hotá buzón né? Onora meherbani gorí beggúne nizore nize thík óibolla, oinno zonore no, nizore nize thík ói, zodi buda boi bañdí, buda bañdí táki de óile, añáráre zobine dhahaibó, mor fíçor uore gór bañdó bái. Añára zedin fak ói zaiyum, hédin thík ói zaibó goi. Hétolla mor báiyain ókkol, ar kessú no, onora sirif mutalaba híyan goró, duniyaittú goró, Min Aung Hlaing ore yó onora zedúne kolom loi lekáfora gorí zanai faro, ítarare zanai do. Kiyólla añára fitna no sai. Añárar dec, Arkan hoó de íba Rohingyar dec. Rohingyar decor mazé Rohingya facility saá de. Bormar hókumote hókumot gorók. Añára híyanore maniyum. Añárar hókkan, añára Rohingya thairán sa, añárar hókkan añára zodi de felat de óile, Bormar hókumote hókumot gorí faribó. Añára de honó dec alok goríbolla saidde no. Yían onora Bormar hókumotore zano, kessú buzí fariban. Ke tará din sára koum. Goru mocúr dóil. Tará honó bana duniyai dekédde. Ahér tará hono ahér no dekér, Allaré no siner. Te hítara obuz koum, hítarallá añára naras óiyore hono faida nai. Hétolla aste aste buzíyore, nizore nize nize buzíyore ar híbare miuwa laingore buzáibolla kucíc goró. Lamba hotá nai eçé. Rohingya koumor bútore dalal, tabbe, sur, bodmas zin asé, duhabas, hín hótom gorí felo. Tuáñra zedin fak óiba, edin zobine dháibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.